Республикӑри шкул ачисем паян инҫет мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Пӗлӳ парас ӗҫе ҫакӑн пек йӗркелеме Вӗренӳ министерстви ҫанталӑка кура сӗннӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунине пула ҫулсем ҫинчи лару-тӑру йывӑрланнӑ уйрӑмах кӑнтӑр енчи районсенче кӑткӑс. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗн кӑтартӑвӗ 6,5 кил хуҫалӑх электричествӑсӑр тӑрса юлнӑ. Ҫакӑн пек пӑтӑрмах 14 муниципалитетре 45 ял-хулара шута илнӗ. Палӑртмалла, электролини ҫинчи аварисене энергетиксем ҫийӗнчех пӗтернӗ, ытти службӑсем те хатӗр тӑнӑ. Кӑнтӑр циклонӗ Чӑваш Ене ҫитесси пирки синоптиксем темиҫе кун маларах асӑрхаттарнӑ. Ҫакна шута илсе тӗп хулари коммуналлӑ службӑсен мӗнпур вӑйне ҫулсене тирпейленӗ ҫӗре янӑ. Ятарлӑ автомашинсене хӑйӑр хутӑшӗпе тултарнӑ хыҫҫӑн вӗсем тул ҫутӑличченех урамсене тухнӑ. Мускавпа Ленин районӗсене йӗркене кӗртме Дорекс предприяти харӑсах тӗрлӗ ӗҫ тӑвакан 16 техника, сакӑр трактор, 34 ҫынран тӑракан ултӑ бригада явӑҫтарнӑ. Ҫӗрлех Ленин, Иван Яковлев, тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх тата Мир проспекчӗсенчи, Эгер бульварӗнчи Карл Маркс, Воробьев композиторсен Энгельс, Ярославль, Гагарин, Николаев урамӗсенчи чарӑну павильонӗсене тимлӗх уйӑрнӑ. Ача-пӑча учрежденийӗ, шкулсемпе больницӑсем ҫумӗнчи лаптӑксене хӑйӑр хутӑшӗ сапнӑ. Пурӗ 1100 ытла тонна усӑ курнӑ. Тен, ҫакна пула-ши водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем хулари ҫул-йӗр майӗсене ытлашши хурламарӗҫ. Ҫул ҫинче улшӑнусем ҫук. Ӗнер, виҫӗмкун мӗнле ҫул пулнӑ, ҫулсем ҫавӑн пекех более-менее ҫӳреме пулать. Васкамасӑр, майӗпен ҫӳресен Ҫулсем лайӑх. Ун пек шушлак мар. Калап ӑшӑ, ӑшӑ ҫанталӑк пулнӑ пирки ун пек шушлак ҫук. Ну ӗнтӗ пӑрлӑ ҫумӑр пӑрли ҫӑвассине пӗлсе тӑнӑ-ха ӗнтӗ. Ҫӳрепӗр, васкамасӑр, хуллен ҫулсене дорожниксем ӗҫлеҫ, сапрӗҫ ҫулсене. Основной центральный ҫулсемпе ӗнтӗ хулара ҫӳреме пулать, йӗркеллӗ. Ну, асӑрхануллӑ йӗркеллӗ ҫӳресен ҫӳреме пултаратпӑр. Хуллен майпа тасатнӑ пек тунӑ, ну тасатманни те пулаҫҫӗ. Апла пулин те аварисен шучӗ ӳснӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑнтӑрлаччен кӑна 12 авари пулнӑ. Лакрей вӑрманӗ ҫывӑхӗнче васкавлӑ пулӑшу машини Лада Грантӑпа ҫапӑннӑ. Тепӗр пӑтӑрмах тӗп хулари Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче пулнӑ. 26-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус водителӗ тимӗр лашине тытса чарайманнипе хирӗҫле ҫул ҫине тухса кайнӑ. Унта вӑл Приора автомашин ҫине пырса тӑрӑннӑ. Пӑрлӑ ҫумӑр витӗмне вара ытларах республикӑн кӑнтӑр енчи районсенче туйса илнӗ. Елчӗк, Канаш, Патӑрьел, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсенче лару-тӑру уйрӑмах кӑткӑс пулнӑ. Аслисемшӗн ҫанталӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ пулсан ачасем яланхи пекех савӑнӑҫ тупма пултарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Нагоркин, Игорь Ульянов, Святослав Петров.